Hasteni tiprasa lukrogi bagai kaisa koktuma kaham engai bano tamuni hingke जों जरा कलकमा रमै बुनि yak bai snamjak berma chawi phayo iba chawi tango phiaba tabung simi tiprasani yak bai snamjak berma manthok sinai bazarogo takuk okra kesam hubar bedekni officer Butu Chandra Devrmani yak bai snamjak berma tabung simi norok mansinai bazar hatirogo abuno karigo norok hatirogo tlangai phalnamu suhanke bo aba hakibo paikari rohoro norok bobai kredi norok screeno mobile nawo nukiman khna ar nahari bobai krengui srai o bermantei tebo saimana musungke norok krengui mano nang baikha kothomani ko angini tongthok cha thogro biang ke mai thang baikha agini tongthok cha thogro biang ke mai thang baikha otaku obukuk biang ke mai thang baikha lamsogo mo krinti metonai khabon marketing song tini sing oro paisok pajak chini chakra tiprasa chakra bo kwbangma bini oro mani snamno tongo abo tamtam manai sing bini khukti khranai tei bini mung tamo abo harok sing bebak sing bini khukti sing khranai lamsogo kana mo krinti lamsogo muktung tiri no belai kaham janugo puila no nin sinimung kisa de gadi ani simung hingkai ang Butu Chandra Devrma ex fishery officer mane retirement wngkha 6 mas wngkha ang pension phaimani Hezamara block ni pension phaimani 6 mas ni pore ge singoro nung suno phunuka berma ge o berma rok no singoro nugi mankha belai khina ang test bakhaina kya mana bahai belai khe motom kai o puila je berma nung snamani bahai ke puila srka sagra ang berma sramnani wan suma hingkai agin simi ang doctor ni hoi kisa sram tongo apro rokhe ang o ani ni so flavor toiri khaimani at porkat flavor tongo aborong ang use khaya ulo ang sak wan sugui recharge khai karikha bahai kei berma no karon chini borok 99% borok no berma chao sudu chini borok ya joto jati no chao abon bagai berma kaisa thangnani lama chini chrai rokni ekta thangnani lama abono rong akai kaham nai hinui ang wan sugui mono first ani flavor ang toiri khai sram gendor nugui man khano berma awasini tiprasa ba snamjak belai khina motom sing kwbangma tiprasa nugo bazaro kwbangma podre pol berma chao kaham da hamya da phiaba abo sing saimia baket snamba saimia nukha pakhe saka ke obongka sini tiprasa ba snamjak sing belai khin puti thangkai obo hai tiprasa ba snamjak hingkai nge kaka jini omo snam thani puila ning berma snambai busuk sali pore omo chawiman berma khai sramnani somoi nango prai mas 2 mas arai mas rok hingkai kahamungo hingkai bini berma chamani bahai ke saimana yaborok bo saimanani obigota tongna nango sunani bahai ke sunai busuk minute sunai bahai ke sramnai golao bahai ke danai aborok bo system sina nango hai ke berma chaya aita hingkai ang mo srama hingkai ang puila abo ma sajina bele puila puthi no basina ka karon chini yango puthi berma mang sanai bisi hingkai puthi no puila khai puthi kran paitu kran pai motka payu hingkai a motka no 3 din kaham kai suma pore satung pram pore 3 din thok phulnai 3 din phrannai
3 ni pore hingke 4 din mathau hingke bermano akaran no adino khai sunai saribo tui kaham bai ang filter last ke filter tebe sui ekdom kuno moila sule kriya naro omtike sui 4 din ni pore fungo hingke 6 ro hingke u je motka o thok fuljak soi horon thok fulbake berma khaya manabya hingke alga borok srama hingke berma khamani main karon no puthini thok no rwkhakai putin thok to chikon puthi a thok na rakle collection khaipuru kai biki so collection khayo u biki no berma khau hingke ang aboni bagai ang abono bo research khaika aboriya ui soi engine thok horon sosol thok nango o thok bai motka o ang tola bising saka fulna nango motka o hingke drum bai bo khai mano drum bai bo ang khaika drum bo tongo hingke bising saka thok phului 3 din ni pore 3 din salo kai no sarigo ba akaron no sunai sui tam khainai 15 minit sunai 20 minit jora bono tiyo somoi toni mano abon bisi tongkhakai berma sogui thanai abo bo time nai no ma sunai sui hopung bono phrani tonai hopung phrani tonkai jodi ranya hingke fan tola phono jangini buphono ba peheli phono pranai fan bai tui ranchi kai maton jemon chini rei ri tui ranchi hingke sebi tui phaileya omti ingma kahai akaran bo haino afuru kai sobdung nai hingke a jaga bo tei kaisa side effect tongo a puthi jodi satung bai phranjak manka kai a puthi kai sobdung ungo tui chongkha kai hingke current heat rui jeta phranjak akaran abo hingkai akaran chowui thangbai mane thek nu poti songphaino borok purugui sima thanai ei omti rok mankhai loss ta hingke ampore motka dakha kai motka o hingke sugui madau jemon kimophono phag kwrwi khai ekdom tight khe sungma pore khai saka o kaisa gana hinui bumung tongo abono nijini swramo abo ang bazar ni paiya abo jemon ei baspati akaran a baspati akaran no sugui ba genar machine o rwrwui abono gura khai horwan thok bai no sapolo hingke sapoloi baike abo kaisa ang gulugui nata gulugui thik akaran no bo u gola dana sekam bono thokma phulu kintu alka borok ko fulya bo langsai miya tamkhe angkhai phulu hingke berma ni ungko kaham wngta berma nosto wngya hingke a logi swtui bo kisa maru swtui riyakhai berma kormo wngya hingke moso guri bo kisa maru hingke abo khai saksisi wngna bagui hingke bini logi tei ani 8 prokar flavor hingke abo ani nijiso tui buno oro sar tar riya ekdom organic buno phano bithi kwrwi ang niji chung chama manui mang o 8 prokar hingke last o khai gi kisari hingke u je a jaga tei kaisa tongo side effect kaisa abo riyakhai a akaran nung koyek mas ni pore no bakma peri thanai abo khai allergy hingke allergy no gura khai rwkhakai a akaran 2 bosor pontoni 3 bosor pontoni tei bakma peri maiya manam bo maiya ke ani o ang sramani berma hingke umuti khe sramjak ekdom organic oro kuno side effect ni kuno ek phota phono kwrwi amtui khe sramjak ta ahai ke ang uansugui research khaimang ang bahai khainai tension phaimang pore to haino tongkhai sukungo amtui uansugui ang kaisa samungo engage wng tongo hinui uansugui hingke tabung din to chrai khwnai rok chakiri bo maiya hingke ani bwsabo poritung mano maiya bini ekta in future ni uansugui no ang obono yapiri barokmani tei hingke kaka tabuk jora tei ning berma bwswk motka swnamjak hinui thani tongtabu tongmani ang thini tabuk oro agutla tu jaga kwrwi alka jaga to tongo ani 4-5 lakh ni stock o manui slamjak tongo hingke oro ani drum o 5ta hingke motka o 3ta 8ta tabuk total oro jaga kwrwi hinui ang 8ta tubujak tongo oroni no ang khulugui tabuk ani flavor sapului packet khaiui ang buino phunukna hinui advertise khaina hinui uansuk katai ko hingke tabuk ani nogo phaibo buitlang phaibiu gabang tlangnai rok khai ang kisa consider khai.
kaisa kusu telangnai paket kaisa kain telangnai no bu kisa consider kai horo ke boila ini kaham kasi bui cawi hamza kasi ini mananya telangna bele hai wan sugui ang motamuti komplek kita bu saruk tong ani kabang mata bo paket kabang ma stop Hingke jos nung to ber mas nam ka nini yak bai ber mas nam ma simi inja mono ba ke ning sel khanya ne khoro busla ni nogo phanya phanya te ala jat langai sel khanya ni iba delivery home delivery khanya aba har wan slo tora tong tongo tongo abo tong nin thani tabo khai mo hai kle ber mas nam ni yagulo seleng man busrong khana abo sai mono ta sub zora to ang kata katal koi ko anggo sorry kisa sapi yang gay senam ka senam okay berma motor dam ka oni gajen daka ang pension kami login daka tam kai ani mako lokisa disturb ngi ang khai malia mana ang nogo tu male pege do khai malia getap su zora to ang previs posin sajar motor nogo kusara buklang nai khai ngeru pulang tong asub zora muti project atau hingke ning o ber mano tebo kebang phanan bagai bom lama ruto kha bahai ke tebo market kebang kebang phaman tau to market kebang ma ber ma tong odre pot bazar thang se ber ma burum burum hingke nini o ber mano abo hai khai phalan bagai tamu bahai ke wan chuka ang abo wan suk tongo advertise bu khai tongo nge kubang man oro agor tola dukan nai robo ang bai juga juk khai tongo borok telangna hano nge yani mana ngab nai pika প্রায় 10-12 জন মতো নাই পেকে খুয়াইনি বড় পর্যন্ত নাই পেকে বড় শুধু আবু সিমিয়া দাবু হায়দ্রাবাদ তো সাইন্টিস্ট আইসিআর ni সাইন্টিস্ট সিন বড় নবুরি bo aro হায়দ্রাবাদ তো চাকরি খাই দङ bo নিজে বানর ফাই ফটো ফটো বুইতলাংখা স্যাম্পল তলাংখা পাই বতলাংখা bo এডভার্টাইজ খাইনানি বঙ্গাবনো bo রিসার্চ খাইনানি টিব্রাসা বাহাই কে বেরমা খাইকে আপনো রিসার্চ খাইনা বাগै bo an nogo ফাই ভিডিও টিডিও খাইতলাংখা Kecin dokter ni borok bo muti saimanu engke yang tabuk sel khanya bagai apno prosar khai tongo engke jara na phane rok na phaitu ang separate kom rate no sarungan hune wasu tongo sin borok bo kaham thu engke bobishoto mobile thangnani kaise line uthu engke judi sirna musung khai to ang bai juga khai paitu engke paina musung khai engke kebang kelang na musung khai ang phone number irena an phone number juga kai na phaitu কোনো problem kori ke aste aste aku ko mana ne ang asa khaiwan khao aja hingke khabon marking sondro mo ke nai tongdi nor nugui man khono ber ma tipras ba snam jak nor aguli kwang ma tong tong tipras sarok tabo singje tong tongmani obo aguli bo no bhagwan thakur kinaro ke nor aro phaiei nor screen no phone number nai a phone number no call khaiei tipras ba snam jak ber ma nor sawi mano abuna karibo buskang salogo obinyogo bazar odoro mani man tamningkai sini kaka cycle reka bo kebang man tawo try fly tongo sai tugui tongo kebang khai market ok karan bagai dro obake na tuna sing angte singne kaka no omo je ober mas nanani iba kebang ma tebo market kotor khani hingkai nung je kun jago thangai phurungar ongka abo phurungui jamano mano phurungai mano judi kebo kaham kai khainani plan wan suk tongkha kai ang bai juga juk khaitu bong thangai ang phurungai nai abo bo tongo ang phurung mano kuno osubida kori hingke tabuk to nini ober mo to kuno man logo kri kho kuno company bo kri kho mas kri kha normal kai omor to tabuk to ni oste se phalani kai bodre pod license nang thango product phalani kai ge aboni bagai ne wade wan suka abo ang trade license khanya ne tongo engkai agortala to an busani ni trade license tongo engkai abusani munyo khanya ni wan suk tongta trade license municipality trade license tongo an busani engkai bini aboni ko khai nang khanya wan suk tongta hingke hambai mo khangti mitare khapar marking sondro mo ke mo nai tongni singtep sai tongna tiprasar kebang ma tongo tipra haste o krung thayo omo hai podre pod krung norok dinisi jora de wan sarong yangni iba bangli je kebang ma phanai rong yang sai tongo norok waisase o tiprasani bai snamjak sini kaka sakbai thambo sai khana bos snam hunai norok nuki man khnai ang yago berma belekhe moto norok o berma no norok waisase sawina di bahai ma to tamni ke tiprasani yani ke jepang ma thoknai sing alga jagani bera pai tumani sing abo saimia baike snamjak phiaba omong ke sini tiprasani yak bai thmo snamjak motom norok
tola phone number tongono contact number tongono aro call khlaiye je aguli tonono tei kwbangma tirpa hasini krung krung ja tonero noro bo contact khlaiye na harimano bini orni berma nge kaka pai thagoni no berma tei hasel lukrono tam thana musu hasal nukulo kuno judi ani o phone number o jogajog khaike kai boro kabang tlang na musung kai tlang mano aboti kori haita engkai judi rohopono bongno ang baki sakile ingya engkai consider rok kai tong mano kabang tlang khaba ai rokta engkai o berma waisa sakai kintu taisa sana musung nai kokhai haisi most important jinis engkai o je ani 8 prokar flavor obono main obo tai suna nangya apni tai kaisa jeng kokbor bai kaisa ang sajeni jemon sakhai mutru awanduru godok berma kari thok abo ang kaisa suluk kai khakya engkai sakat keteng berma butui berma kari kai tui kama kar borok samasa borok diprasani raida hai rokda morongno jeng cinta khaino jeng magung nai aste aste sudu jin borok simia joto borokno chau berma chai naitu joto borokno ano berma iko o berma mo busuk kaham o berma sudu bini chehara simi naima baya baksa hunu sutui kormo sutui maru sutui kerikhai bo flavor naithu yang thang engkai o 8 prokar flavor ro kaisa jotono mung sanaka onek leri thango abo tabuk sai mangla jara srengna hangkai training nana hangkai phaitu ang phrangrwnai engkai mo tai suna nangya khulugui muyo alka berma buni jemon side effect tei kaisa tung jemon ang sawono bazarni berma paitugui sokdi sokake purr kai tabung berma gelai thang nang bono narik semaya কিন্তু ano berma sokdi kundino purr kai gelai thangla moi deng chai naidi masa rekhaino kafi masa ban thokmani nang moi deng ta khibna musungla moi deng tebo thok tapsu jara 500-600 jon ani oroni je berma tlangnai rok kaisa puno ong berma thokya hiyaku ekmatro kisa sutui lomjago hai hini koyekjon saka engkai sutui to marnai sutui riyakhai obo manui nostong man haita sutui hingkai bo kaisa production rui tongmani o berma abo kun khoti kori sutui to jini sotni bagi kaham engkai sutui kun hamjaya ambagi sutui kisa maru sutui riyakhai berma nostong thang haita engkai engkai jeng nukui mankha packet chikon tongo kotor tongo ke o packet rok engkai omokha busuk tongmani acha mukhai 500 gram omokhai 200 gram 200 gram mukhai chikon size o chikon size bo flavor kai ekui tamkhai takisa chikon engkai mukhai ang tam khosan mu chikon biki khibi jagya engkai kotor ke pura biki khibi jak obo nang tai khabu khaya kun ungya engkai mukhai kisa misa khai pono mano abo ang jibo gosi tokhano ano flavor kha kai khanani kogya bui jara tlangi chanai rok borbo sawo khaya haita engkai flavor kai ekui tamkhai size simi khia chikon engkai mo joton 200 gram 500 gram o packet kaisa dam se 5 taka o packet chinoro maya Guwahati sian besar horo chinoro ang rutung naikya umti packet maya mo jemon 60 packet kai khulugui chakha tret kholbui ro batai sen thangya ano berma bo nangor khulugui muyo masa khiglai di ba sok di tret sekai taisa kholobro tai kun sen thaliya ke o 200 gram dam kha busuk lai o 200 gram khai mukhai 1000 টাকা কেজি 200 mu chikon hangkai mo 50 টাকা 5 টাকা 500 টাকা কেজি omokhai mukhai 1000 টাকা কেজি o koto khai 1000 টাকা কেজি mukhai biki khibijak jemon nang golbazar bortola phon thani nang ara 1000 টাকা nangnai mung chikon mukhai 200 gram mukhai 500 gram mubo ekui no size engkai ekui size oro big bai mane kotor
heh ang bujina bagi kata big kotor hingkai tu hingkai 200 ji hingkai gram hingkai product by bisi debrman bung budu sonor debrma abo bisi debrma rekha hingkai ang uro an bosan trade license rok ঠিক hingkai oro number rok rui nan mitong tau tang number rok rui ya tau srep advertisement se khai tongo ko tola bo 200 gram tongo kuno kom som kuri bo aske sui telang thu khuluk telang thu sample telang ma pore sample nai thu sai nai thu color nai thu khulugui motom sui nai thu am pore ano berma telang thu bazar ni be compare khai thu bazar berma be an berma compare khai thu tarpore pai thu abo kaisa joto taku buhurok no ani kaisa koimu ta hingke norok nugui mankha na bukang tui bisingtui singora berma ro nugui mankha norok teisa hani hoi sapiro norok kaka ni berma sawi nadi waisa chai nadi tarpore norok bare bar chana musung singabo kaka ni kutu sing khnai mankha hingke ang tini ni oro phai ang ober amo tlang khana tini berma oro ni susa amo trai khai nai tarpore norok ang sanai bahai hingke kaka hambai hambai nongni mukhang tibino ang belai khai ani oro phai kosto khai ani okono advertise khaina bagai je saitok mani abon bagai norno ang khani belai khai hamri ruo kaham tongthu jeng kaham tonglai di kaham chalai di kaham manino sadi kaham manino sini di hingke tam khai ang te kisa tasing kisa sana pok thangkai bajan berma pai sok kake gurur ke gelai thango abon pise karon tong borok ke somru khake taratari chawai thango berma taratari gelai ma thanai bo am bagai sok kake perer ke kham thang kintu an mukhai somru jagya hingke baksa sawo urea bithi rijak ba hypotheric bithi rijak bithi kai kundino rini berma bithi rekhake urea to chakhai 20 plate jeng thuji thang baki bithi rena hingke ang jara u sramnai rok berma sramnai rok borno singnai kya alka borok sramle jemon wanji rok korok telamura rok bul bazar rok sramu borong singnai kya apni song urea ru mana thik da hingke riya urea kai thuin thang tamkhai u hau phopru borok kisa misa baire ta motkani baire hakur khul phoble hakur da tungflana bagai kisa misa ru ablang se miangle riya ani mukai pura pure organic ahita am bagai ang tabuk mukhang tibini prop theke ani muno kisa advertise khaina hani ang wan sugui tabuk norok bo taku song phaikya ang belake norok ani khani hamari rekha hingkai ani o manei jeno sara tirpra wono sara tirpran borok joto borong nukhu nugui kaham hingkai telang phaitu hamya hingkai tota telang thu ang abo 100% guarantee ru hingkai ano bermano ang ani nei ang bolai maya naithu bahai nai kaitu color naithu bini abun pore paitu abun ano kaisa kobok haita hambai ke norok nai tongmani mukhang tui bisingtui tabu jora hingke norok moi ke nai tongmani podre pod sing chai tongnai mukhang tui bisingtui norok phunani bagai tongro hambai.